Akpe be mi ɖeka wo kple Evenyigba TV dzɔge nukpɔmɔ yi ke mi tsɔna nya dzɔ yi ke wova ka mía si. Nyatakakawo kpakple enyagblɔmasekaɖedziwo katã wòhiã be na anya le míaƒe dɔwɔƒee ke yi de be dukɔ nyuidzɔ nava ka mía gbɔ le eʋegbe me le míaƒe adzɔgenukpɔmɔ wɔnawo dzi. Ke mazã nukpɔ yi ke maƒo si abɔta ne míaƒe nukpɔlawo katã le YouTube mɔɖaŋu dɔwɔlawo katã ƒe akpa dzi kpakple social media ƒe ɖoɖo wɔnawo me yi ke nye Instagram, Twitter, YouTube kpakple Facebook ɖoɖowo katã le Evenyigba TV dzɔgenukpɔmɔ wɔna wo me. Nye ŋkɔe nye Nate Agbenyɔmɛ Peter ke le egbetɔ ma, nudzɔdzɔwo de dzesi be nɔvi yi ke ne le Wassa ɣedzeƒe nuto mea wo le ame xexlẽme akpe bla eve vɔ eve kple edzivɔ sɔŋ woe do Covid 19 ƒe atike le nuto ma me. Ke le akpa bubu hã, kpovitɔwo ƒe asi le adzoblasu etɔ̃ aɖewo yi ke nɔna habɔbɔ yi ke wova do le emɔdodo wɔnawo dzi yi ke wowɔ adudzadza le Ashanti nutoa me. Ke le akpa bubu hã, kpovitɔwo ƒe afɔɖeɖe ye na be gadzraɖoƒe ʋu aɖe yi ke nɔ ega tsɔm kɔ yina ɖe gadzraɖoƒe bubu ƒe adzodada wɔnawo yi ke nele Ghana dukɔ me dom wo ɖa va yi ke nye Bullying Van Attack mete esɔ dzi le Ege nutoa me o. Ke míaƒe nukpɔlawo xexea kple ʋu le mía gbɔ ɖo ge le egbetɔa mi la, matrɔ vi mava ne mage ɖe nya dzɔ me ne mi. Akpe be nusi Miss Eƒe English Dictionary dɔwɔƒee xɔ megbe ne mi hafi nyadzɔ woaɖo gbɔwò. Ke ne mia age ɖe nyadzɔ me ne mia, nudzɔdzɔwo de dzesii be ame xlẽme akpe 22 442 yi ke nye 22,482 wonye nɔvi yi ke wo edo COVID-19 ƒe atikewo yi ke ne le Wassa ɣedzeƒe nuto yi ke ne le ɣetoɖoƒe nuto game yi ke fia be le eyi ke me wole emɔ kpɔm be nɔvi yi ke wodze Ne Covid-19 ƒe atikedodo yi ke nye ame xlẽme akpe 75,504 yi nye 71,504 yi ke wofia be wole eligible alo wodze ne Covid-19 ƒe atikewo dodo le ɖoɖo ma ƒe akpa dzi. Ke ame yi ke nye Disease Control Officer yi ke kpɔna dɔléle ƒe wɔnawo dzi le Wasaɣedzeƒe nutoa me yi ke nye Aƒenɔ Patience Asantua enye ame ɖe yi ke ɖee kɔ gblẽ nyadzɔdzɔdɔwɔlawo le yi ke mewɔ takpekpea kple nyadzɔdzɔdɔwɔlawo kɔ ku ɖe Covid-19 ƒe afɔɖeɖe Wɔna yi ke nele edzi yim le Wassa nutome yi ke wòna míse gɔme be ku ɖe ɖoɖoe ƒe akpa dzia, nɔvi xexlẽme akpe 22 444 wodo COVID-19 ƒe atike gbãtɔ kpakple akpa evelia yi ke fia be nɔvi mawoa wole fully vaccinated. Ke edzi ye wòɖe eme be nɔvi xexlẽme akpe 57 503 yi ke 53,705 a wodo COVID-19 ƒe atike hatsotso gbãtɔ yi ke nye first dose wɔnawo le Wassa nutoa me. Ke edzi ye wòɖe eme be COVID-19 ƒe atikewo yi ke nye AstraZeneca, Moderna, Pfizer kpakple Johnson and Johnson ƒe xexlẽme yi ke nye akpe 69 233 yi ke nye 67,237 ye yewote ŋu kpɔ mɔ yi ke yewodo ne nɔviwo le woƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke ame yi ke nye Wassa nutoa ƒe Health Promotion Officer alo ekpɔna gbɔ be lãmesẽnyawo tsɔ afɔ nyuie le Wassa ɣedzeƒe nuto yi ke ne le ɣetoɖoƒe nuto gã me yi ke nye Aƒetɔ Prince Ata Amanfoɔ. Eya ame ɖe yi ke eɖee kɔ gblɔ be ku ɖe yewoƒe ɖoɖowɔna ŋuti yi ke yewokɔ bludodo yi ke nye public education kɔkɔ de tome ne Wassa nutomenɔlawoa, ye na be nɔvi geɖewo nɔ tsitre nye sɔhɛwo yi ke yewodo COVID-19 ƒe atike nɔ. Ke edzi yɔ ɖe eme be le eyi ke me míle nu ƒoma, COVID-19 ƒe dɔléle aɖeke mele Wassa ɣedzeƒe nuto yi ke nele ɣetoɖoƒe nuto gã me ŋu o. Míatso le akpa ma ɖe yi ke míanɔ gegem ɖe Ashanti nutoa me. Ashanti Regional Police Command kpovitɔwo ƒe dɔwɔƒea, wonye ame ɖe yi ke woƒe asi ele nɔvi woame etɔ̃ aɖewo yi ke nye adzoblasuwo. Ke nu yi ke wowɔ nye be wodze agba yi ke wova do mo ɖa le mɔdodo dzi yi ke fia be Kia Grand Bud ʋu aɖe yi ke ne etsɔ amewo le eƒe dzinu eve ya ƒe ŋkeke 21 gbe le ƒe akpe eve kple 22 ya me va yi ke wonɔ mɔdodo ƒe wɔnawo ƒe mɔzɔzɔ wɔnawo me. Ke wona míse egɔme be eʋu ya dzesidenu yi ke nele dzia ye nye GT 57595-15 yi ke adzoblasiawo dze agba yi ke wova tso mɔ le Oda River Bridge yi ke nete ɖe Awinkwa ŋuti le Kumasi Obuasi mɔdodo gã dzi le ŋdi ga ene miniti 35 le ƒomeawo ƒe akpa dzi ene. Ke kpovitɔwo na míse egɔme be yewotsɔ yewoƒe dɔwɔlawo yi ke wodo awu kpakple yewoƒe dɔwɔla yi ke womedo awu o kɔkɔ ɖo la nutoa me yi ke akpe ɖe yewo ŋuti be nɔviwo katã ne le Oda River Bridge titri nye Kumasi Obuasi mɔdodo ƒe nutomɔwo mea, ne woakpe ɖe kpovitɔwo ŋuti hena asi ne wòasu nɔvi woame etɔ̃ ye wo dzi. Kpovitɔ yi ke ne wole ege ne wotu ŋu ame ɖe yi ke woɖee kɔ gblɔ be ku ɖe adzoblasiwo ƒe afɔɖeɖe yi ke ne woɖe le etsɔŋkeke va yi dzi hena bulling van alo gadzraɖoƒe ʋu yi ke ne etsɔna ga kɔ tsona gadzraɖoƒe ɖeka akɔ yi ɖeka ƒe le yi ke me wotso mɔ na wo be yewo ada edzowoa. Nudzɔdzɔ de dzesi kpovitɔwo gbɔ be le yewoƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzia, ye na be ɖeviawo alo adzoblasiwo wote su te le woƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzi le North Industrial Area yi ke ne le Ege nutoga me. Ke le kpovitɔwo ƒe nya nua, wona míese gɔme be yewoƒe amedɔdɔwo wole ame yewo ƒe asi alo wole ame yewo ƒe yome kple su be yewoƒe asi ne wòasu kɔ tso woƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke le míaƒe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzia, míakɔe ade ɖe yavalã dzi ne mi le zi gbãtɔ ƒe akpa dzi be Pilun Van Attack edo mo ɖa le ƒe akpe eve kple blaeve-vɔ-ɖekɛ me le eyi ke me nudzɔdzɔ wɔna eve sɔŋ ye do mo ɖa le Ege nutoa me le Jamestown kpakple Ege ƒe golɔgoe bubu aɖewo. Ke le ɖoɖoea ƒe akpa dzia, woyi dzi yi ke woɖe eme be le Jamestown ƒe Bullen Van Attack ƒe akpa dzia, ye na be kpovitɔwo ɖee kɔ gblɔ be yewoaɖe yewoƒe dɔwɔla katã ɖa le gadzraɖoƒewo ƒe gaʋuwo me kple susu be woƒe agbe nanɔ dedie nɔ. Ke le ɖoɖoea ƒe akpa dzi, gadzraɖoƒe ɖewo kɔkɔ ɖoɖo kɔ de tome yi ke wova yi ti Bullet Proof Bullen Van yi ke fia be gadzraɖoƒe bu yi ke wona zazã nenye be woda tui kura mele lɔ ge oa, ye zã ge yewoala le yewoƒe afɔɖeɖe wɔnawo ƒe akpa dzi. Ke le etsɔŋkekea va yi dzia, kpovitɔwo na míse gɔme be nɔvi woame etɔ̃ wowoe xɔ abi vevie kɔ tso adzoblasuiwo ƒe afɔɖeɖe wɔnawo me. Le eyi ke me woda tu ɖo la, amehawo katã wo dome kɔ tso woƒe afɔɖeɖe wɔnawo me. Ke le woƒe nya nua, woɖe eme ne mí be, Bolivan ya ele Kaneshie Divisional District Police Command yi ke wole ŋgɔmkuku kpakple nutsotso wɔm. Ke le ɖoɖoea ƒe akpa dzia, wona míse gɔme be etu bi Woame wui ade ye wokpɔ le gadzraɖoƒe ʋu ye ŋuti yi ke fia be woame ene ele ʋu kuƒea ke woame etɔ̃ ele teƒe yi ke ne kpovitɔwo nɔna le gadzraɖoƒe ʋu ya dzadzraɖo ƒe dedienɔnyawo ƒe akpa dzi ŋuti. Ke le eʋua ƒe megbea, bullet ame ewo sɔŋ ye eto teƒe ma yi ke fia be bullet van ya ale yi ke ne woada tu nane yi ke mato me oa ye wotsɔ kɔ wɔ eʋu ya ta. Kpovitɔwo nye ame ɖe yi ke woʋli Nɔviwò ƒe agbe ta kɔ tso adzoblasiwò ƒe asi me. Ke míaƒe nukpɔla ge yi mɔ ɖe ge míatsɔ míaƒe nya adzɔ le egbe ŋkeke dzi akɔ nɔ sesem ɖo ye nye ekeɛ. Hafi ne madzo le mia gbɔa, magblɔ malé ŋku ɖe ŋgɔdonyawo ŋuti. Ame xlẽme akpe 24 442 wodo COVID-19 ƒe atikewo katã le Wassa Ɣedzeƒe nutoa me ke nɔvi akpe 53 305 wonye ame ɖe yi ke wodo COVID-19 ƒe atike akpa gbãtɔ. Ke le akpa bubu hã, kpovitɔ yi ke no le Ashanti nuto woƒe asi ele adzogli woame etɔ̃ aɖewo yome le eyi ke me wodo ɖe Wubuasi Kumasi mɔdodo gã dzi hena adzodada wɔnawo le ƒe Junior ƒe ŋkeke 21 gbe va yi. Ke kpovitɔ nye ame ɖe yi ke woɖee kɔ gblɔ be ku ɖe adzoblaso ƒe afɔɖeɖe wɔna ŋuti kple su be yewo ada edzo gadzraɖoƒe ʋu aɖea mete esɔ dzi na wo le North Industrial Area yi ke nele Ege nuto gã me o. Ke míaƒe nukpɔlawo nye ŋkɔe nye Nate Agbeyome Peter Stephen nye ame yi ke trɔ asi ne nyanya fi wòdo gbɔ o. Le teƒe ɖe sia ɖe yi ke nɔ ɖeka kpli mi Jaro ye kɔ míaƒe nuléɖiwɔnawo katã kɔ ada ɖe ŋkuʋuʋui mɔɖaŋu ƒe nyawo gbɔ ne miakpe ne mi le miaƒe ɖekawɔwɔ la ta.